Nyob zoo no ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus na, thoob plaws rau lub nplaj teb no. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 18 xyoo 2025 na. Tseg ntev ntev lawm hab tsis tau tawm lug nrug mej suav dlawg thaam lawm hab. Xws le kws kuv kuj cob cob qha mej lug tau ob xyoos lug no lawm hab, tab sis mas pheej tseem muaj tuab neeg nug nug kuv kawg nkaus le. Xws le kws kuv quas puj tawm lug has lug txaj nyob rau huv YouTube no hab kuv pheej tawm lug qha qha ntawd no na, muaj coob coob tug pheej has tas ib sau ntawd tsis raug le, yog ib sau ntawd pub thawj xwb nyeem tsis tau le. Tug kws thuam le caag los kuj muaj na. Tsis tas li hov los kuv kuj moog rau California, moog rau Wisconsin hab nyob rau huv Minnesota no los tib thaum moog noj mov cov zej cov zog lauj los muaj neeg pluj neeg tuag thiab lauj, los kuv moog rau California thiab lauj mas pheej muaj tuab neeg lug nug nug kuv tas caag sau ntawd tsis raug le no na yom. Ho muaj tej tug mas puab kuj tsis has le caag tab sis mas nyob puab nruab sab puab tas caag ib sau ntawd tsis raug le no na, tab sis mas kuv teb mej suav dlawg le no. Cov kuv has no ces yog cov qub lug taag le xwb, mej ua sab ntev noog na. Yog koj yuav sau tseem tseem lug muab leeg tag tag no ces sau le kuv sau txhaj raug na. Yog mej sau le kws mej ib txhab ib txhis mej sau sau no ces mej sau los hov tsis raug na. Vim rau qhov tas kuv tas tsis raug no mas vim rau qhov tas zoo zoo le nuav, mej sau ua ntawv Moob Dlawb tab sis mej coj lug nyeem ua suab Moob Leeg no ces mej txhaj yog cov sau tsis raug os. Ho mej sau le kuv sau mas txhaj sau raug na. Ces lub ntsab lug tag tag no ces yog le nuav na, mej noog zoo zoo os. Lub ntsab lug tag tag ces yog le nuav. Thaum u puab peb tug txiv plig ho tuaj qha, tuaj rau tsaab South East Asia teb chaws Nplog na, ces puab tuaj teej tus ntawm Muab Las Tes rau peb kawm na, ces puab tsis yog Moob, ces puab tsis paub peb cov suab lug zoo txaus, ces puab tuaj nqes rau saab South East Asia teb chaws Nplog, puab tuaj teej tus ntawm Muab Las Tes rau peb kawm, ces puab tsis yog Moob, ces puab paub peb cov suab lug zoo tsis txaus, ces thaum puab lug teej tus ntawm Muab Las Tes no ces puab mus nyob npaum Moob Dlawb ntau dlua le kws npaum Moob Leeg. Ces cov suab lug Moob Dlawb mas puab teej tau txhij txhij txhua txhua tsis poob na, tab sis peb cov suab lug Moob Leeg no ces has ncaj has tas puab teej tau tsis txhij tsis txhua, ces peb cov suab lug Moob Leeg poob ntau ntau kawg nkaus na, peb cov suab lug Moob Leeg poob ntau le kws phaav tawm lug lug. Ces yog le no peb tshawb fawb tau lug lawm peb has muab txhaab kom muaj txhij muaj txhua, ces peb muab txhaab tshab tshab le no ces mej txhaj le nyeem tsis tau no na. Ces mej tej tug mej kuj tas mej kawm Thaib teb, tuaj rau teb Meskas no mej tsis kheev pum ib tug ntawv sau txawv txawv le no, qhov mej has no yeej muaj tseeb tag na, rau qhov peb nyuam qhuav txhaab tshab tshab xwb ces mej tsis nkaag sab na, tab sis mas mej ua sab ntev na. Has cov qub lug xwb tej zag mej kuj cib cib laaj noog lawm hab, cov kws tub hnov hnov kuv taag lug lawm los ua sab ntev, tshuav qhov tug kws tseem tsis tau hnov ces puab xav xav paub tas yog vim li caag no ces kuv yuav rov qab has cov qub lug rau mej noog ib zag ntxiv na. Cov kwv tij mej ua sab ntev na, cov kws hnov hnov dlua lug los sab ntev, tshuav qhov tug cov kws tsis tau hnov no ces kuv yuav rov qab has cov qub lug rau mej noog ib zag ntxiv. Tab sis ib tsoom kwv tij thoob plaws lub nplaj teb no na, txawm yog nyob rau teb chaws Amelikas no los yog nyob rau saab Asia tes u los qhov twg los kav lam, peb tam tshab nuav no mas cov tuab neeg lub hlwb xaav txawv txawv lawm. Yog has tas ib tug tuab neeg tawm lug has ib cov lug tseem ceeb rau huv nuav no mas mej tsis kaam noog le, mej muab swb dlhau plawv. Tab sis puab tas puab sib nrau tom tsab peb caug no mas mej muab share ceev tsis ceev mas ib nub xwb mas xam maj share txug 10 phaav leej los kaum tawm phaav leej tuaj ib nub. Hab mej mas saib tseeb heev le, twg los xaav saib le. Tab sis yog peb lug has ib cov lug tseem ceeb nyob rau huv nuav no mas mej tsis kaam saib hab mej tsis kaam share le, tab sis thov mej paab muab share tawm moog kom peb cov lug Moob Leeg has tsis poob tsis pluj tsis pawv na. Yog mej tsis muab clip video no share ntxiv moog ces peb cov suab lug Moob Leeg yuav tsawg quas zug tsawg quas zug. Tom ntej no ntxiv moog peb cov Moob Leeg yuav plis moog Moob Dlawb taag na, yog mej tseem tsaug tsaug zug hab mej feeb tsis meej, mej tsis lug saib kuv cob qha le no rau mej ces mej yuav plis yaam kws mej tsis hu xwb tua tog nws mej ncu ces mej cov lug Moob Leeg pawv taag le, mej cia li has lug Moob Dlawb lawm xwb na. Yog dlhau peb tam no muaj kag moog lawm ces peb cov me nyuam los peb cov kwv puab ces yeej has lug Moob Dlawb lawm xwb, puab tsis has lug Moob Leeg le na. Yog le ntawd no kuv rov qaab lug repeat ib lwm ntxiv los yog has tas kuv rov qaab lug teb mej cov lug hab cov tuab neeg nug nug kuv hab sau sau ntawv rau huv cov comment los kuv teb mej rov qaab has cov qub lug rau ib zag ntxiv na. Ib yaam le kuv quas puj tawm lug has lug txaj rau tshooj YouTube no hab kuv pheej tawm lug qha qha ntawv no na mas feem ntau quas puj has lug txaj ntau dlua ces mej ib sau sau ntawv rau huv ces mej pheej nyeem tsis tau ces muaj tej tug mej kuj has lug phem phem hab, tab sis kuv kuj tsis xaav le caag rau qhov tas mej tsis tau pum dlua ces mej xaav tas ib sau ntawv tsis raug le no, tab sis mas kuv has tas yog yuav sau has lug Moob Leeg tag tag mas sau le ib sau txhaj raug na, ho sau le mej sau sau ib txhab txhis ces mej sau tsis raug na. Piv txwv na, kuv quas puj lug has zaaj lug txaj has tas nam txwv tsis pub yuav txav txim sab ua nkauj laug no na. Ces nyob rau huv cov YouTube mas ib sau mas ib sau le nuav, cov no cov qub lug kuv tub has has yav tag lug mej hnov hnov lawm, tab sis rov qaab has ib lwm ntxiv rau qhov muaj tuab neeg pheej rov qaab nug nug kuv heev na, ces has cov qub lug rau ntxiv na. Ib yam li kws nyob hauv YouTube ib sau mas ib sau has tas, nas txwv tsw pub yuav, txav txwm sab ua nkauj laug na. Ib sau mus seem ntej nuav tes mej nyeem tsi tau tes mej tas ib sau tsi raug le no na. Tam sim no kuv qha rau mej tas, yog koj yuav sau tseem tseem le lug Moob Leeg tes sau seem le nuav txhaj le tseem tseem lug Moob Leeg na. Ho yog mej sau txawv qhov nuav lawm tes txhais tau tas mej sau tsi yog lug Moob Leeg lawm, mej sau ntawv Moob Dlawb coj lug nyeem lug Moob Leeg xwb no na. Ces nws zoo le nuav mej saib zoo na. Yog mej yuav sau tseem tseem le kws lug Moob Ntsuab los le lug Moob Leeg tag tag tes mej tsum sau seem le sau nuav es txhaj le tseem tseem le lug Moob Leeg lug Moob Ntsuab na. Tab sis ib sau nyob hauv YouTube ib sau mus seem le nuav mas mej kuj has tas ib sau tsi raug le, tab sis kuv qha rau mej tas mej sau le nuav txhaj raug. Yog mej xaav kom kuv sau le qhov nuav no kuv sau raug kawg mas, yog mej sau le nuav xwb tes kuv sau raug kawg, tab sis mej sau mus seem le kaab hauv nuav tes yog mej sau ntawv Moob Dlawb tab sis mej coj lug nyeem ua suab Moob Leeg tes txhais tau tas mej sau tsi raug na. Mej saib qhov txawv yog txawv le caag os. Kaab nuav nws sau tas, nas txwv tsw pub yuav, txav txwm sab ua nkauj laug. Mas ib txhab ib txhis peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg sau mas peb pheej sau has tas, nas txiv tsi pub yuav, txav txim sab ua nkauj laug. Mej sau seem le nuav tes yog ntawv Moob Dlawb xwb na. Vim le caag kuv tas mej sau le seem yog ntawv Moob Dlawb? Ib yaam le kws lug nuav yog lug Moob Dlawb, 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 lug nuav yog lug Moob Dlawb. Koj muab xaav tas peb sau kaab nyuag lug paiv paiv tuab tuab lug le nuav xwb, mej twb has lug Moob Dlawb txuam ntau lug mam nuav nyob huv na. Tas ib sim neej mas peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg sau mas mej sau tas, nas txwv tsw pub yuav, txav txwm sab ua nkauj laug. Cov ntawv mej sau le Moob Dlawb sau, tab sis thaum mej lug nyeem, mej nyeem ua suab lug Moob Ntsuab los Moob Leeg, qhov nuav yog qhov kws mej yuam kev, tab sis mej pheej tas kuv sau yuam kev, kuv sau tsi raug, tab sis mas mej lug saib kuv cob qha zoo zoo tas yog le caag tag. Nuav mas nas txiv, txiv no mas yog lug Moob Dlawb na, lug Moob Leeg tas nas txwv, txwv hab txiv nyag muaj nyag. Tsi pub yuav, tsi no yog lug Moob Dlawb, lug Moob Leeg tas tsw, tsw hab tsi nyag muaj nyag. Pub yuav, Moob Dlawb tas yuav, tab sis peb lug Moob Leeg tas yuav, yuav hab yuav nyag txawv nyag no. Tes mej sau mus seem le nuav tes yog lug Moob Dlawb xwb tsi yog lug Moob Leeg no na. Ho tas txav txim sab, txav txim, txim no yog lug Moob Dlawb lawm, lug Moob Ntsuab Moob Leeg mas peb tsi has txim, lug Moob Ntsuab mas peb tas txav txim. Txav txim sab no mas txhaj le yog lug Moob Ntsuab, txim hab txim no mas txawv na, txav txim sab no mas txhaj yog lug Moob Ntsuab, mej tas txav txim, txim no toj xo txo ib txim le nuav tes yog lug Moob Dlawb xwb na. Qhov ua, ua no has mej sau u e, u e ua no tes yog lug Moob Dlawb xwb tsi yog lug Moob Leeg na. Lug Moob Leeg mas u o, u o mas hab nyeem tas o, ho lug Moob Dlawb yog ua. Mej nug zoo zoo os, nuav nyeem tas o, nuav nyeem tas ua. Ua no tes yog lug Moob Dlawb, o no tes yog lug Moob Leeg no. Tes qhov nuav yog qhov txawv. Mej lub sab mas mej xaav kom kuv sau mus seem le nuav, tab sis qhov kuv tsi sau mus seem le nuav mas kuv paub tas sau le nuav yog sau ntawv Moob Dlawb, mej cia li has lug Moob Leeg xwb no tes qhov nuav yog qhov kws peb cov Moob Leeg txa txa Moob Dlawb heev, peb pluj pluj yuav taag tes tim yog qhov nuav na. Peb cov Moob Leeg kuv pheej naj nub has tas peb tsaug tsaug zug heev no vim rau qhov tas puab tej tug ntawv nuav lug es twb tsi muaj lug Moob Leeg nyob huv le los mej nim zoo zoo sab ne, mej nim qhuas qhuas tas yog peb cov ntawv Moob ntawv Moob no kom tag tag twb tsi muaj peb cov lug Moob Leeg nyob huv txhij txhua na. Ces qhov no qhov tseem ceeb. Ces rov qab los has kaab lug sau nuav, nuav tas yog koj nyeem tag tag kom tsaug tsaug no mas koj nyeem no na, nas txiv tsi pub yuav, txav txim sab ua nkauj laug. Has lub suab le nuav ces Moob Dlawb txuam lug Moob Leeg na. Ho koj sau le kaab ntawv sau nuav mas lug Moob Leeg nkaus nkaus xwb na, lug Moob Ntsuab Moob Leeg nkaus nkaus xwb na, tas nas txwv tsi pub yuav, txav txim sab ua nkauj laug. Nas txwv tsi pub yuav, txav txim sab ua nkauj laug no mas tsi muaj ib lug txuam lug Moob Dlawb nyob huv na. Vim le caag qhov no nyeem ua txwv? Mej saib zoo zoo os. Vim le caag nyeem ua txwv? Kaab ntawv peb txhaab tshab no peb txhaab tas w, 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 w tes to xo txo hab yog txwv na. Tes peb lug Moob Leeg peb tas txwv, ho lug Moob Dlawb yog txiv na. Tes qhov no yog txiv no mas nws nyem tas i, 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 tes to xo txo tes yog txiv. Ho peb lug Moob Ntsuab mas peb tas w, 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 tes to xo txo hab yog txwv, tes peb tas kuv nam kuv txwv. Ho Moob Dlawb mas kuv niam kuv txiv, puab has txiv peb has txwv no. Tes peb poob kaab lug nuav, poob kaab lug nuav lawm, peb pheej mus sau ntawv Moob Dlawb coj los has lug Moob Leeg xwb. Tes qhov no qhov kws peb plis plis Moob Dlawb heev, kuv txhaj naj zag lug cob qha mej has tas, tes dlhau peb phaaj nuav taag tes peb cov kwv peb cov me nyuam tes yuav has lug Moob Dlawb lawm xwb, yuav has tsis tau lug Moob Leeg lawm no tes yog qhov nuav na. Peb tsaug tsaug zug, kuv pheej naj zag le no mas ib txha Moob Leeg chim chim rau kuv tas caag kuv yuav thuam Moob Leeg tsaug zug, rau qhov tas Moob Leeg tsaug tsaug zug yog has ncaj tas luag sau ib tug ntawv twb tsis muaj yug cov lug nyob huv li los yug nim zoo zoo sab mus has sau ntawv Moob Dlawb coj los has lug Moob Leeg tes yog piv txwv le kaab no na. Moob Dlawb tias txiv, Moob Leeg tas txwv, kuv nam kuv txwv. Moob Dlawb tias kuv niam kuv txiv, txiv, txwv. Ho tas txav txim, txav txim sab, txav txim, txim hab txim, nyag txawv nyag no. Qhov txim na, w, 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 to xo txo hab yog txim. Na tes txav txim sab ua nkauj laug. Qhov no yog ua, qhov no yog ua, u e, tes nyem ua ua, ua no mas yog suab lug Moob Dlawb xwb, peb lug Moob Leeg peb tsis tau ua. Piv txwv le koj saib kab no na, u ua na, o, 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 o no mas has yog lug Moob Leeg os. Ho koj lug sau le Moob Dlawb sau tes koj sau tas ua, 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 u e tes nyem tas ua, lug Moob Ntsuab tes ua. Koj yuav ua los tsis ua, koj yuav ua los tsis ua, ua hab ua mas ob lub suab no muaj tsis zoo sib thooj, tab sis tag tag mas yeej txawv dleb heev le no na. Tes ib txhab ib txhis peb sau ntawv mas peb sau tus u e no taag le tes sau u e tes no yog suab lug Moob Dlawb nkaus nkaus xwb. Tes yog le no peb pum tau has tas peb cov lug Moob Leeg poob nto phaav tawm lu lug, peb has muab txhaab rau kom lub suab no thwj thwj le suab lug Moob Leeg tag tag, es peb sau peb tus sau kom thwj thwj le peb suab lug Moob Leeg no na. Mej ncu qhov ntsoov has tas yog tas koj tsis muaj ib lub suab kom lug thwj thwj le yug lub suab lug Moob Leeg na, koj tsis muaj ib tug ntawv coj lug ua tus standard kom yog yog le yug lub suab na, tes koj yuav plis mus ua luam taag no na. Tam sim nuav thoob plawg cov nplaj teb no peb cov Moob Leeg plis muaj Moob Dlawb coob le coob le lawm na. Vim rau qhov tas peb tsaug zug heev le, feeb tsis meej tsim tsis nto, es yug twb tsis muaj ib lub suab kom yog yug lub le na. Lug Meskas tas koj twb tsis muaj ib tug ntawv kom lug standard ho lug ua koj tug na, es koj mus siv lus le xwb ces koj plis mus ua luam taag na. Ib yam le kws mej sau u e yog mej yim tas ua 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 ua, lub suab no yog suab lug Moob Dlawb xwb na. Suab lug Moob Leeg mas tsuas has tas o, no yog ua, o no, o o o o o o o o no mas sau yog suab lug Moob Leeg. Yog mej kaab sau nuav u e mas nyem ua suab lug Moob Dlawb tas ua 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 no tes lub suab no suab lug Moob Dlawb xwb. Yog le ntawd koj yuav sau tas o no mas u o mas has tawm tas o, yog koj sau u e tawm tas ua. Koj yuav ua los tsis ua no tes lug Moob Dlawb os, ho koj yuav ua los tsis ua, o no mas u o mas has tawm lub suab tas o no ces mej pum ib sau mus seem le nuav ces mej pheej xaav has tas ib mas nim sau tsis tsaug le, tab sis mas kuv qha mej na, yog mej txa txa mus sau le nuav tes ntev moog tes mej yuav plis Moob Dlawb taag na. Tes kaab nuav kuv tub qha qha mej tau ob xyoos lug nuav los kaab lug nuav tab sis mas mej pheej nug taag le taag le hab mej tsis mus saib tom qub qaab tuaj tes mej pheej lug thuam thuam ib hlis na ces kuv xav tsam qaab lug has ib lwm rau mej noog ntxiv tas sau le nuav yog sau le kaab ntawv ib sim neej na, ib sim neej mas cov Moob Ntsuab Moob Leeg mej sau mas mej sau seem le nuav xwb os, mej sau seem le kaab nuav xwb. Tes mej qhuas tas mej has yog heev tab sis kuv qha rau mej tas mej has tsis yog na. Vim le cas kuv has tsis yog? Qhov no tes yuav, yuav no mas tas ua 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 tes yog tes yuav, yuav no peb suab Moob Leeg peb tsis has tas yuav yuav no peb tsis has le lawm, peb tas yuav no mas o o o o o tes yog tes yuav. Koj yuav yuav los tsis yuav, koj yuav yuav los tsis yuav, yuav no tes lug Moob Dlawb, yuav no yog lug Moob Leeg. Ces qhov no qhov kws peb pheej sau ntawv Moob Dlawb thaum peb lug nyeem peb muab nyiam ua suab lug Moob Leeg. Qhov nuav tias qhov kws koj tsi muaj ib tug ntawv lug ua koj lub suab, koj tsi muaj ib tug ntawv lug ua tus standard rau koj, ces ntev mus qaug zug moog ces koj yuav plhis mus ua luag taag ces peb cov Moob Leeg Moob Ntsuab yuav pluj sai sai tom ntej no ntxiv na. Dlhau kawg peb phaum no xwb ces peb cov kwv peb cov tub me nyuam ces has li Moob Dlawb taag vim rau qhov tas mej tsi lug siv ob kaab lug tshab no na, tsi yog laam tog lam txhaab, yeej txhaab tau thwj thwj yog yog li los. Qhov tseem ceeb yog li nuav ces thib no kuv rov lug hais ib kaab ntxiv rau mej saib ntxiv na, saib yog tas mej saib zoo li cas na. Ok, peb saib txuas ntxiv moog hab os. Kuv yuav lug nyuav tus yaam los yog piv txwv rau kaab ntawv thib ob txuas ntxiv moog na. Peb saib os, mej ib txhab ib txhis peb cov Moob Ntsuab hab Moob Leeg lug sau ntawv mas mej sau moog seem li nuav, mej sau has tas ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Yam koj noog nwg nyeem nwg lub suab mas yog suab lug Moob Leeg 100 percent li na, tab sis nwg sau coj ntawv yog sau ntawv Moob Dlawb xwb na. Ces qhov nuav koj noog nwg nyeem mas nwg nyeem tas ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Noog lub suab mas yog Moob Leeg 100 percent li lawm, tab sis koj saib tus ntawv nwg sau, nwg sau thab nam thwj, sau tsim tsaug li no na. Koj tas ua no qhov no tsis yog nyeem ua ua, qhov nyeem tas ua no, ua no, ua, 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 ua no tsis yog lug Moob Leeg na. Lug Moob Leeg tas ua no, koj muab xaam tas koj sau ib ob peb plaub tsib rau xyaa yim cuaj, koj sau cuaj lu lug na. Tab sis cov koj sau txhuv yog tsawg lu. Lu nuav los koj sau tsis yog, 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 lu nuav los sau tsis yog, koj sau tsis yog, koj sau na. Koj sau ib kab ntawv no es koj txhum pes tsawg lu lug? Koj txhum lu los koj sau tsis yog, lu no sau tsis yog, lu no sau tsis yog, lu no sau tsis yog, lu nuav, lu nuav, lu nuav sau tsis yog li. Koj sau cuaj lu lug xwb na, es koj txhum ntau npaum li nuav no txhais tas peb plhis Moob Dlawb taag lawm. Rua qhov has tas ua li kuv has na, koj tsis muaj ib tug ntawv los ib lub suab coj lug ua standard ntawm koj ces koj yuav plhis mus ua luag taag. Ib txhab ib txhis tus ntawv Moob Latin nuav li kuv has mej na, xyoo 1950 txug 54 na puab peb tug txiv plig hov tuaj rua saab South East Asia teb chaws Nplog, puab tuaj tej tus ntawv Moob Latin rau peb suav dlawg siv peb kawm na, puab tsis yog Moob, ces puab paub peb cov suab lug zoo tsis txaus, hab thaum puab nqes tuaj nyob Nplog teb puab nyob npaum Moob Dlawb ntev tshaaj li npaum Moob Leeg. Yog li ntawd puab tsis yog Moob, puab paub peb cov suab lug zoo tsis txaus, peb poob cov suab lug Moob Leeg no ntau heev li. Cov suab lug Moob Dlawb mas puab teej tau muaj txhij muaj txhua, tab sis peb cov suab lug Moob Leeg no muaj tsis txhij tsis txhua. Yog li ntawd peb poob ob kaab lug no lawm, peb pheej mus sau ntawv Moob Dlawb coj lug ua suab lug Moob Leeg, ces qhov no yog qhov kws peb tsaug qauj dlhau hab peb tsaug zug dlhau heev li, peb tsis muab txhaab rau li. Yog li no kuv pum tau tas peb ua li nuav ces peb yuav plhis mus Moob Dlawb taag. Kuv txhad muab txhaab lub suab kuas thwj thwj li kws suab lug Moob Leeg tag tag na. Mej pum clip video no lawm xaav kom mej muab share kuas thoob nplaj teb hab kom peb cov Moob Leeg los Moob Ntsuab lug pum es kom mej sau li kuv sau txhad li tseem tseem li kws lug Moob Ntsuab hab tseem tseem li lug Moob Leeg na. Ces vim li caag kuv tas cov no sau tsis tsaug? Koj noog nwg nyeem nwg lub suab mas nwg tas ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Yam koj noog lub suab lug mas has lug Moob Leeg 100 percent los na, tab sis koj mus saib tus ntawv nwg sau na nwg sau tsis yog li lug Moob Leeg na. Koj saib os, yog kuv nyeem kuas thwj thwj yog kuv nyeem tas ua li nuav xwb os, nws yog os xwb tsis yog no. Ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua, sib ntsib dlua nawb. Koj lub suab lug has li no ces tsis yog Moob Leeg lub suab. Ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Koj has li nuav ces yog suab lug Moob Dlawb txuam lug Moob Leeg. Koj sau cuaj lu lug koj txhum ntau lu mas hov li. Cov lab lab hab cov kev sau tsis tsaug na. Ces thib no yog mej sau xim li no tsis yog na, mej saib kuv lug muab khu kom yog yog li peb cov suab lug Moob Leeg yog khu li cas. Ces saib na, thib no kuv lug muab sau kom thwj thwj li kws Moob Leeg lub suab hab sau kom thwj thwj li kws yog Moob Leeg li tag tag li sau xim no na. Sau li no mas txhad thwj thwj li suab lug Moob Leeg os tas ua li nuav xwb os, sib ntsib dlua nawb. Peb lug Moob Leeg tas sib ntsib, lug Moob Dlawb tas sib ntsib, sib ntsib, sib ntsib. Peb tas sib ntsib vim cas nyeem ua sib? Koj paub tias vim li cas nyiam ua swb, koj nyiam tas wb, wb tes so swb na. Koj nyiam tas wb, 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 wb tes tug so tes swb, swb ntswb. Wb tes no to so ntso hab yog ntswb, swb ntswb dlua nawb. Vim li cas peb nyiam ua dlua? Koj saib na, o, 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 yog o, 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 qhov no yog o, tes tus dlo los dlo txhais yog dlua na, swb ntswb dlua no mas txhais yog. Ho mej sau tas dlo los dlo ua dlua, qhov no nyiam ua dlua, dlua, dlua. Peb lug Moob Leeg peb tas swb ntswb dlua na. Ho koj dlua no ces tsis yog peb lub suab lug Moob Leeg lawm. Koj sau tus U E ces tawm mus ua suab lug Moob Dlawb lawm. Koj sau U O mas haj tawm lub suab Moob Leeg tas o, o, dlo, dlua no na. Ces koj sau mus seem li nuav mas txhais thwj thwj li suab lug Moob Leeg os. Koj saib kuv hais zoo ib lwm ntxiv na. O le nuav, qhov o, koj sim nyiam na, o, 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 txhais yog peb suab lug Moob Leeg. O le nuav, vim li cas qhov no nyiam ua nuav? Nuav no mas yog tas o, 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 o tes tus no tes nuav. Ho yog koj tas ua, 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 ua tes no tes nuav, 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 yog txawv nyag. Yog li ntawd, mej pum kuv sau nyob rau huv YouTube, kuv sau mus seem li nuav ces mej nyeem tsis tau ces mej has tas kuv sau ntawv pub thawj. Tej tug has tas kuv plaj plhu yuav tuab luag dlas li cas kuv tsis paub txaj muag li kuv sau cov ntawv txawv luaj na. Tab sis kuv qhia rau mej has tas tub yog peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg tsaug tsaug zog heev li. Puab peb tug txiv plig tuaj teej tus ntawv nuav mas has ncaj tas puab paub peb cov suab lug Moob tsis txhij tsis txhua. Puab tuaj ntsug Moob Dlawb nyob ntev dlua li ntsug Moob Leeg nyob. Cov ntawv Moob Dlawb hab suab lug Moob Dlawb puab teej tsis poob, tab sis peb cov suab lug Moob Ntsuab Moob Leeg no puab teej poob ntau txug ib phaav tawm lug lug. Yog li ntawd peb pheej mus sau ntawv Moob Dlawb coj lug has ua lug Moob Leeg xwb. Qhov nuav yog qhov kws peb txaj txaj mus ua Moob Dlawb heev li no na. Ces koj nyeem saib, ua le nuav xwb os. Qhov no nyeem ua os xwb lauj, tsis nyeem ua os no lauj. Ib sim neej mas mej muab nyeem qhov os no, qhov no tsis yog nyeem ua os lauj, qhov nyeem tas os no lauj. Ces zoo li nuav, nco ntsoov na, yog leej twg sau mus seem li sau nuav ces koj sau ntawv Moob Dlawb. Yog koj sau li seem nuav mas txhais tseem tseem suab lug Moob Leeg. Piv txwv li koj tas ua le, ua, ua, lug Moob Dlawb na, lug Moob Leeg tas ua na. Ua le nuav, ua le nuav, ua le nuav xwb. Moob Dlawb tas ua le nuav xwb, xwb no yog lug Moob Dlawb na. Wb xo xwb, xwb no yog lug Moob Dlawb na. Ho peb lug Moob Leeg mas wb xo xwb na. Ua le nuav xwb os, peb has tas xwb, Moob Dlawb tas xwb no. Ho qhov no mas mej nyeem, mej nyeem tas yog os, tab sis qhov no tsis yog nyeem ua na, qhov nyeem tas os no xwb os. Koj saib me, o, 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 qhov nyeem ua os xwb na. Koj sau seem nuav tsis thwj na. Ua le nuav xwb os, nws yeej nyeem ua os xwb lauj. Ho kuv sau os no mas sau le nuav txhaj tsaug os. Vim rau qhov tas, vim li cas kuv tas qhov tsaug? Lub suab nuav nyeem tas au, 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 ntxiv rau o thab nyeem tas o na. Koj saib puab tuaj tej tus ntawv nuav puab paub peb cov suab lug zoo tsis txaus es puab twb sau tus nuav tas os los mej muab nyeem ua os no ces txhais tas mej yuam kev tag tug li os. Tag tag mas lub suab nyeem tas au, ntxiv rau o, mej nyeem tas o no haj thwj na. Koj saib kuv lug qha ntawv ne, cov tsaj ntawv ob tug ne, to xo txo, xo yo xyo, au. Muaj tus au no mas txhais, au, ntxiv rau o mas haj nyeem tas o no mas txhais yog. Nam hab txwv ncu ncu mej le os no na, o mas tseem sau au, ntxiv rau o tas haj yog o haj tsaug. Tab sis ib sim neej kuv pum mas txawm yog Moob Dlawb Moob Leeg sau los mej sau le nuav xwb ces mej nyeem tas yog o. Qhov nuav nyeem tsis tau, qhov nyeem tas o no. O, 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 yog o, tus o pem xwb nyeem tsis tau tas o no. Ces qhov no qhov kws mej pheej tas kuv sau tsis tsaug, tab sis tag tag mej saib mej cov kws tsis tsaug na. Ncu ntsoov, U O mas nyeem tas o, U E nyeem tas ua. Ua no mas suab lug Moob Dlawb os, ho o no mas haj yog lug Moob Leeg os. Ces mej yuav tsum sau mus seem li kuv seem nuav mas txhais li tseem tseem li lug Moob Leeg. Rau qhov tas saib na, Moob Dlawb tas, ua, dlo los dlo, dlua, dluab, dluab, peb lus Moob Leeg peb tsis has dluab no, peb tas dlu, dlu, dluab no na. Ces puab tas sib ntsib, peb lus Moob Leeg peb tas sib ntsib, sib ntsib, vim cas nyiam ua sib, wb, so, sib na. Ces qhov ntsib no ces wb, wb ces no to so ntso ces ntsib, sib ntsib dlu na. Txha li thwj li peb suab lus Moob Leeg. Yog koj tsis muaj ib tug ntawv kom thwj thwj li yus lub suab coj lus ua tus standard ntawm yus na, lus Thaib lus Nplog tas koj tsis muaj ib tug ntawv coj lus ua tua taab ntawm yus na, ces koj tsis muaj ib tug ntawv lus ua tua taab ntawm koj ces ntev moog ces koj yuav plhis mus ua luag taag no na. Kuv pum tau li nuav kuv txhaj le txhaab phau ntawv nuav rua, txhaj le txhaab kuv meej meej li nuav, tab sis yog mej tsis kaam siv li nuav hab no ces qha rua mej has tas kuv tsis muaj txuj ca yuav yuam kom mej siv li kuv hab. Tab sis mej pum rau kuv txhaab yog yog los mej tsis kaam siv hab no ces txhais tas mej yuav plhis mus Moob dlawb taag na. Sai sai lauj, yog peb tam nuav tuag tag nrho xwb ces peb cov me nyuam ces has lus Moob dlawb nkaus nkaus xwb rau qhov tas tam sim nuav kuv yeej tshawb fawb yaam nyaav kawg nkaus li. Kuv phau ntawv nuav kuv yeej sau tau tav ntev lug lawm tab sis mas kuv tsis muaj nyaj coj moog luam tab sis kuv yuav luam sai sai tom ntej nuav na. Phau ntawv kuv sau nuav na. Yog li ntawd, qhov kws mej txhua txhua tug pheej ib pum pum ib sau sau nyob YouTube mej thuam thuam ib heev ces yog lug caj ntawm qhov nuav na. Peb poob kaab lug nuav, kaab lug nuav na. Hu ua lug Moob dlawb na, cov yim lub suab nuav, ob kaab ntawv kws yog Moob dlawb le, Moob Leeg siv tsis txug hlo le no ces kaab thib ib ces yog kaab kws tas iab no na, iab iab iab, kaab nuav mas yog Moob dlawb siv nkaus xwb, ib sim neej Moob Leeg siv tsis txug na. Kaab thib ob kws yog Moob dlawb le, Moob dlawb siv txug, Moob Leeg siv tsis txug hlo le, yog kaab tas ua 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 ua, kaab nuav yog lug Moob dlawb nkaus le xwb na. Ces ncu nrov kaab ntawv iab, kaab ua, ob kaab nuav yog suab lug Moob dlawb nkaus nkaus xwb na, leej twg mus siv ces xav tas koj plhis Moob dlawb na. Ho cov lug Moob Leeg los yog Moob Ntsuab es, cov lug Moob Leeg es Moob Ntsuab es has ncaj tas sau support rau Moob Leeg hab Moob Ntsuab siv xwb, Moob dlawb siv tsis txug hlo le no yog kaab ntawv twg? Xws li yog ib, yog kaab tas aab aam aab aav aab aav aab aav, hab kaab tas o o o o o o o o, hab kaab tas e e e e e e e, kaab tas aab, kaab tas o, kaab tas e, peb kaab no mas Moob dlawb yeej siv tsis txug ib zag li na. Yog suab lug Moob Leeg nkaus xwb na. Peb kaab ntawm no ces Moob Leeg has siv txug xwb na. Yog tug Moob dlawb yuav siv mas yog nws tig lug has lug Moob Leeg mas txhaj siv txug xwb, yog nws siv lug Moob dlawb xwb ces sim neej nws puab siv tsis txug na. Mej mus pum puab qha ntawv nyob YouTube los mus qha tom tej tsev kawm ntawv txhua txhua qhov chaw mas yeej tsis muaj ob kaab ntawd nyob huv le. Ib txha puab tseem muab kaab aab no tshu tawm qeeg na. Peb nyob teb chaws Amelikas no muaj tej lub high school kws muaj me nyuam Moob coob coob puab qha ntawv Moob Las Tees mas puab muab peb cov lug Moob Leeg tshu tawm taag li na. Peb cov Moob Leeg yeej tsis muaj ib tug kws yuav mus has tas cov mej muab peb cov lug Moob Leeg tshu tawm dlaab tsi, yeej tsis muaj ib tug mus has li na. Qhov nuav yog qhov kws txhais tau tas peb yuav pluj sai sai tom ntej nuav no na. Ces le nuav hab, mej saib txuas ntxiv mus na, kuv yuav has ntsaws zog hab, thov xob xaav li cas rau qhov tas tsaug tsaug zug lawm ib tag hmo dlua na. Ces nuav hab, ib txhab ib txhis mas peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg sau ntawv mas sau ntawv le Moob dlawb cov ntawv xwb, tab sis nws coj lug nyeem mas nyeem ua suab lug Moob Leeg. Qhov nuav yog cov kws mej yaum kev, hab vim rau qhov tas le nuav ces ntev moog mej cov me tub me nyuam yuav plhis Moob dlawb taag na. Ib txhab ib txhis mej sau mas mej sau tas txiv, lug nuav tsis nyeem ua txiv na, lug nyeem tas txiv no. Txiv no yog lug Moob dlawb xwb na, lug Moob Leeg has tas txiv na. Mas lug Moob Leeg lug kws yog yog le lug Moob Leeg lug mas yog lug nuav. Moob dlawb tas txiv, lug Moob Leeg tas txiv na. Vim li cas nyeem ua txiv? Koj saib na, tes to xo txo, tes txiv, tes kuv nam kuv txiv no mas txhais yog lug Moob Leeg. Tab sis ncu ntsoov os, yog mej hais tias yog txwv no tes tsis yog na. Saib zoo zoo na. Saib zoo zoo mej hab nkag sab no na. Lug tas txiv yog lug Moob Leeg hab lug Moob Ntsuab na. Lug tas txwv, txwv no mas, lug txwv no mas yog tias ห้ามเด็ดขาด los yog tias do not do it, los do not say it, los yog txwv no mas yog tsis pub ua no na. Ho lub txiv, txiv no yog lus Hmoob Dlawb na. Mej nug zoo zoo os, txwv, txwv, txiv, txawv na. Peb lug Moob Leeg mas peb sau tas kuv nam kuv txwv. Yog leej twg tas kuv nam kuv txwv no ces tsis yog na, lub txwv no tsis yog peb cov lug Moob Leeg na. Coob coob tug pheej has tas tub nov kuv has kuv txwv kuv txwv, kuv tas no, kuv yeej tsis tau has kuv txwv no, kuv tas kuv txwv no. Nug zoo, txwv, txwv, txiv. Qhov no yog txiv no mas ib i ib i, ib ces tau xo txo tias txiv, wb w wb w tau xo txo tias txwv, wb wb w wb w, wb ces tau xo txo yog txwv, ces txwv, txwv, txiv, mas nyag txawv nyag os. Ces mej nug tsis zoo ces mej pheej tas mej nov kuv has txwv, kuv tsis tau has txwv na, kuv tas txwv no, txwv, txwv, txiv, txiv no yog lug Moob Dlawb na. Ces ib sim neej kuv pum mej sau sau mas mej pheej sau seem mus li no xwb na. Ib sim neej kuv pum mej sau sau, mej sau li seem li no, mej sau ntawv Moob Dlawb, tab sis mej lug nyeem mej nyeem tas kuv nam kuv txwv, qhov no nyeem tsis tau ua txwv na. Qhov no yog txiv xwb na. Ces saib tus ntxiv mus hab, saib tus ntxiv mus hab qhov no na, tas ib sim neej kuv pum cov Moob Ntsuab Moob Leeg mej sau, mej sau tas qaab zib. Ub, lub txwv no qaab zib kawg na. Ub, cov suab thaj no qaab zib kawg. Mej sau qaab zib li no ces tsis tsaug lawm. Qhov no nyeem tas qaab zib, zib no sis yog lug Moob Dlawb xwb na, mej sau seem li no tsis yog lug Moob Leeg na. Lug Moob Leeg sau kuj yog yog mas sau li no na, saib zoo na. Saib, ib sim neej kuv pum cov Moob Ntsuab Moob Leeg sau mas mej sau qaab zib qaab zib, mej sau li no tsis thwj na. Qaab zib mas sau li no txhais yog aab qo qaab, zib, wb zo zib na, wb, wb zo zib, wb, wb, wb na, wb zo zib, qaab zib no mas hais li yog peb suab lug Moob Leeg hab Moob Ntsuab na. Ho no yog qaab zib, qaab zib, qaab zib. Peb lug Moob Ntsuab Moob Leeg mas has tas qaab zib no mas txhais yog yog na. Qhov mej mus sau ntawv Moob Dlawb, mej sau tas qaab zib, qhov no nyeem ua zib, qhov no nyeem ua zib na. Qaab zib no mas txhais tseem tseem lug Moob Leeg Moob Ntsuab, ho qaab zib, zib no yog lug Moob Dlawb. Mas mej twb sau tsis tsaug los mej pheej lug tshev kuv tas kuv sau tsis tsaug no na, ces mej nco ntsoov, koj tsis muaj ib tug ntawv los ib lub suab kuas lug thwj thwj li koj lub suab ces koj yuav plhis mus ua luas na. Lug Meskas tas koj tsis muaj ib tug ntawv lug ua tus standard koj, lug Thaib lug Nplog tas koj tsis muaj ib tug ntawv lug ua tus taab lawm koj, ces koj yuav hais mus ua luas cov lug ces ntev mus koj yuav plhis ua luas taag na. Qhov no qhov kuv tas peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg tsaug zug dlhau heev na, ces yog qhov no na. Tej yaam kws kuv lug cob qha zoo zoo rau mej mas peb tas neej no puab tsis kaam saib li, puab pum puab swb dlhau plhawv na. Yog tej qhov kws has ncaj has tas, ua me nyuam laib sis ntau tom tab laj os, mej mas sia ceev tsis ceev mas ib hnub mas neeg nkaum phav leej saib li thoob nplaj teb li. Tab sis kuv lug qha tej yaam tseem ceeb kws cov lug muaj kuab has tas mej tsis sau li kuv sau, mej tsis siv li kuv siv, ces peb cov Moob Leeg yuav pluj nplaj teb no sai sai. Kuv lug has seem zoo seem yog kws muaj nuj nqes paab tau rau peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg kom peb txhob pluj txhob pawv. Mej tsis saib ib muag li, mej saib taag los mej tseem twb tsis kaam muab share rau leej twg pum li hab. Qhov nuav yog qhov kws kuv tas peb tsaug tsaug zug heev li, ces peb yuav pluj sai sai tom ntej no ntxiv moog ces yog qhov nuav na. Ces ntxiv moog, lub nuav tas qaab zib, qaab zib, zib no mas txhais thwj li suab lug Moob Leeg, wb, wb, zo, zib, ib, zo, zib, ib, i, ib, ib, i, ib, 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 ces tus zo ces zib, qhov no nyeem tas zib, wb, zo, zib, qaab zib sau seem li nuav txhais li lub suab txhais thwj li kws peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg lub suab no na. Saib ntxiv moog, kuv nyuaj tus yaam ib qho los ib qho ntxiv moog na. Lub lug no na, ntxhw, ntxhw no tsis yog lug Moob Leeg na, ntxhw no mas yog lug Moob Dlawb xwb os. Mej yuav sau tseem tseem li lug Moob Leeg yuav sau li caag txhaj tsaug. Ntxhw no yog lug Moob Dlawb xwb, lug Moob Leeg sau tsis tau li, vim rau qhov thaum puab tuaj teb tus ntawv puab poob peb ob kaab lug Moob Leeg no lawm ces ib sim neej peb sau tsis tau lug Moob Leeg li. Tab sis hnub no kuv muab txhaab tau lug meej meej li peb suab lug Moob Leeg Moob Ntsuab lub suab lawm, mej siv kaab nuav txha thwj rua peb lub suab no na. Tes mej sau kom thwj thwj lug lug Moob Leeg mej tsum sau has tas Saib zoo na, no tas ntxhw, ntxhw, ntxhw no mas txhais yog peb suab lus Moob Leeg Moob Ntsuab, peb cov Moob Ntsuab peb has tas ntxhw, peb tsis has ntxhw no. Ces nco ntsoov vim li cas nyem ua ntxhw, koj saib qhov no na, vim li cas qhov no nyem ua ntxhw, rau tas na, tes no to xo ho ntxho ho yog ntxhw, tes ntxhw, ntxhw na. Tab sis mej nug zoo zoo os, mej nug tsis zoo mej yuam kev hab na. Kuv lug sau zoo zoo mej saib zoo zoo os. Peb lo lus no mej ua tuaj zoo saib zoo na, txawv dleb heev na. Lus no mas nws nyem has tas, nws nyem tas ntxhw, ntxhi, ntxhw na. Ntxhw no mas yog thwj thwj li kawm Moob Ntsuab Moob Leeg lub suab na. Mej yav no tod mej sau ntxhw sau li txha thwj, mej sau ntxhi, ntxhi no mas tsis yog lawm. Ib no to xo ho ntxho ntxhi, ntxhi no mas yog kuv ntxhi rau koj, koj ntxhi rau kuv xwb. Ho qhov ntxhw, qhov no yog ntxhw na, ntxhw, ntxhi, ntxhw. Tus ntxhw no tes yog tus elephant los yog tus tshaab na. Ces yog li mej ib sim neej mej sau sau tas ntxhw no mej sau tsis tau li. Yav no tod kuv muab txhaab thwj thwj lub suab yog yog na. Tes no to xo ho ntxho ntxhw, tas yog ntxhw, ntxhw, ntxhi, ntxhw. Tes Moob Dlawb mas Moob Dlawb tas ntxhw, tab sis Moob Leeg, Moob Leeg tas ntxhw na. Ces yog li no, has lub suab no thwj thwj li Moob Leeg hab Moob Ntsuab lub suab lawm, yav no tod sau mej txhob sau sau li nuav tsis yog peb Moob Leeg li na. Saib tus ntxiv mus hab. Saib qhov no ntxiv na, kuv piv txwv ib qho ntxiv na. Sib sib, ib txhais ib txhis mas peb cov Moob Ntsuab Moob Leeg mej sau mej sau tas, ub, qhov khoom no sib sib xwb os, tsis nyaav li os. Mej sau sib sib, mej sau li no tsis tsaug na. Qhov no nyem tas sib sib no mas yog lus Moob Dlawb xwb os. Mej sau seem li no tias sau seem li kws lus Moob Dlawb li xwb, tsis yog lus Moob Leeg li na. Mej sau li Moob Dlawb sau, tab sis thaum mej lus nyem, mej nyem tas sib sib, sib sib no tsis yog sau li no, ib so sib, ib so sib. Qhov khoom nqaj nqaj tsis nyaav no, sib sib xwb os, sib sib no yog lus Moob Dlawb. Tab sis mej coj lus nyem, mej nyem tas sib sib no tes txhais tau mej nyem tsis tsaug na. Mej sau ntawm Moob Dlawb, mej coj lus nyem ua suab lus Moob Leeg, txhais tau tas mej sau tsis tsaug hlo li na. Yog kuv yog tus nais khu kuv lus kuaj mej tes kuv has tas koj tau zero xwb, koj tsis thwj hlo li na, has ncaj ncaj na. Yog kuv yog tus nais khu kuv lus kuaj koj na, es koj sau li no tes kuv pum li kuv sau zero rau koj xwb, koj sau tsis tsaug na. Koj yuav sau tas sib sib no na, lus Moob Leeg tas sib sib, lus Moob Dlawb tas sib sib. Qhov khoom koj nqa tsis nyaav na, nws tsis nyaav tes Moob Dlawb tas sib sib xwb os, peb lus Moob Leeg tas sib sib xwb os. Sib no sau li cas? Qhov sib no peb lus Moob Leeg peb sau li no. Qhov khoom es koj nqa sib sib tsis nyaav na, Moob Dlawb tas sib sib, peb lus Moob Leeg peb tas sib sib. Lawv cov nyem ua sib, koj nej tas wb, wb so sib na, wb so sib, sib sib, sib sib xwb os. Tab sis mej ncu ntsoov os, muaj peb lu lug rau mej saib zoo zoo, mej tsis ua tub qhov zoo mej yuam kev hab os. Saib zoo na, ib lus no tas sib, lus no tas peb lu lug no mej noog tsis zoo hab mej tsis saib zoo mej yuam kev na, saib zoo na. Sib, swb, sib, sib, swb, sib. Moob Dlawb lus tias tas sib, sib sib xwb os, tsis nyaav os. Sib sib, sib no yog lus Moob Dlawb, sib no tes yog lus Moob Leeg, ho swb, swb no thaum tas yog koj swb lawm es luag yog tus yeej koj lawm no na. Tes no sib, swb, sib. Ib sim neej kuv pum cov Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg sau mas mej sau sib sib no mej sau li no xwb, tsis yog ib sim neej li na. Rau qhov tas tsis yog, kab ntawv nyeem tas ib i i i i i i i, ib tso tus so tes sib, es nws nyeem tau sib tau li cas na. Ho lub suab no mas sib no mas w w w w no, w w w w w w w, w w tes tus so tes sib no, sib sib no mas txhaj thwj li suab lus Hmoob Leeg tag tag na. Ces yog li ntawd, cov nuav yog cov kuv nyuaj tus yam mej has tas, kuv yeej txhab tau thwj thwj yog yog li lawm, kuv yeej muaj txuj kev tshawb fawb lug ntev ntev heev lug li lawm, kuv yeej paub tas li nuav txhaj thwj txhaj li yog no na, tab sis mas mej ib txha, mej tsis mus saib kuv qha ntawd tom hauv paug tuaj, kuv twb cob qha mej tau ob xyoos lug nuav lawm. Hab kuv twb mus has rua lub koom haum Hmoob Equality yog ho puab sau li kuv yog yog li kuv sau li no hab no, tab sis mas puab muab sau poob ib kaab ntawd lawm, tsis taag li hov los puab tseem txhab tau ib kaab tsis yog li kuv has hab na. Ces qhov nuav mej yuav tau tig lug sau li nuav has tuav tau mej cov lug, es peb cov Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg txhaj tsis txaj txaj Hmoob Dlawb heev. Mej tseem yuav has qhov lug Hmoob Dlawb lawv tau, tab sis ncu ntsoov peb yog Hmoob Leeg, peb txhaj yog tug caag tug kug, mej tau tuav peb cov lug, txhob txaj txaj lug ua luaj heev no na. Ces zoo li no hab ib tsoom kwv tij, mej pum clip video no lawm, yim meem muab share kom thoob nplaj teb li, ib vij koj share ib ob zag los hab yam zoo li kom tuab neeg pum coob coob li. Peb cov Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg lug sau ntawv kom tsawg tsawg, sau kom thwj thwj li kom peb lub suab lug Hmoob Leeg tag tag mas txhaj li tuav tau peb suab lug na. Es mej mus sau li naj nub no mej sau sau xwb tes mej sau ntawv Hmoob Dlawb, mej coj lug nyeem ua suab lug Hmoob Leeg ces Hmoob Dlawb pum tes Hmoob Dlawb tas ntug sau twb tsis thwj li los yog nyeem lug suab hais li hov, cov Hmoob Leeg hais lug tsis meej, puab yuav thuam li rau mej os. Yog li no kuv tub txhab tau yog yog thwj thwj li no los yog koj tseem tsis kaam siv li no hab tes txhais tau tas koj txaus sab mus plhis Hmoob Dlawb lawm no na. Es yog li no koj twb yog tug caag tug kug ne, cov kwv tij Hmoob Dlawb sis puab txav ntawm Hmoob Leeg lug nkaus xwb lawm. Thoob plawg nplaj teb no Hmoob Leeg yog cov coob tshaaj plawg li lawm. Teb chaws Nyab Laj, teb chaws Suav Hmoob Leeg nyob coob heev li lawm. Yog Suav teb chaws Amelikas no mas tej Hmoob Leeg yuav tsawg dua na, tab sis muab Suav teb chaws Suav teb chaws Nyab Laj Hmoob Leeg coob tshaaj plawg li na. Yog li ntawd, yog mej yuav tuav peb cov lug tag tag ces tau sau seem li kuv seem txhaj li yog seem yog na. Kuv xav has ntau dua no tab sis sij hawm tsawg tsawg li kuv tub ntshai yam ntxiv tes tsis txaus kuv txhaj has lug ntawm ntsawv heev kom tau kuv cov lug txhua tab sis mas tub has ntsawm tag npaum li no los khwv li kawg tseem kaw tsis tau taag kuv cov lug hab tes peb sib ntsib li no nquag nquag lug caum kuv saib kuv txhaj qha tau qhov yam rau mej tas peb cov suab lug yog has li caag tag tag no, kuv txhaj qha mej sau ntawv kom thwj thwj kom yog yog li peb cov Hmoob Ntsuab Hmoob Leeg has na. Mej mas pheej thuam thuam kuv has tas kuv niam sau ntawv pub thawj, sau ntawv tsis tsaug es caag tsis paub txaj muag li. Yog kuv yuav sau seem li mej sau mas kuv sau tsaug kawg, tab sis sau seem li mej sau tes yog lug Hmoob Dlawb txuam lug Hmoob Leeg nyob huv lawm, ces kuv xaav sau seem kom thwj thwj li kom yog yog li kom yog kuv cov suab lug Hmoob Leeg tes kuv tau sau seem li no na. Ces kaab ntawd peb txhab yog kaab no, kaab no, kaab no na. Yog li ntawd, yog koj tsis to taub no los sau comment rau huv los yog hu tuaj ntsug kuv thaam los kuv txaus sab yuav teb rov qab rau koj. Kuv xov tooj yog 65144733110, es sib ntsib dlua na los.